Ӟечбуресь! Студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Удмуртиын кышкыттэм но вылӥ ӟечлыко сюресъёс йӧскалык ӵектосъя вань ужъёс быдэстэмын. Туннэ эскерисьёс берпуметӥ кык сюресъёсты чаклазы. Эшшо одӥг выль нылпи сад дась пиналъёсты пумитаны. Со Шодья гуртын интыяськемын. Юрт мукет садъёслэсь висъяське, вералом ма муген. Выль дышетскон аре выль луонлыкъёсын. Алнашысь совхоз-техникумын вить туала лабораториос кылдозы. Кыӵе луонлыкъёс усьтӥськозы студентъёслы? Воткинск юбилейзэ пусйиз. 85 ар тырмиз карлэсь инлыксэ басьтэм дырысен. Кыӵе кузьымъёс басьтӥзы улӥсьёс городзылэн вордӥськем нуналаз. Удмуртиын кышкыттэм но вылӥ ӟечлыко сюресъёс йӧскалык ӵектосъя вань ужъёс йылаз-пумаз вуттэмын. Туннэ эскерисьёс берпуметӥ кык сюресъёсты чаклазы. Одӥгез объект — Шабердино тракт. Татын ньыль иськем сюрес выльдэмын. Нош оглом Удмуртиын кышкыттэм но вылӥ ӟечлыко сюресъёс йӧскалык ӵектосъя 42 объектъёс лэсьтэмын вал. Ӝынэз соос пӧлысь Ижкарын. Уже кутэмын миллиард манетлэсь ятыр коньдон. В этом году основной упор был сделан на дороги, которые больше всего нуждались в ремонте. Например, в Ленинском районе из 23 участков города 11 ремонтируются в этом году. Это и Клубная улица, Кирзаводская и Западная. Поэтому самое главное нам понять, где у нас наибольшая точка напряжения, и именно там проводить работы. Йӧскалык ӵектосъя ужъёсты дырыз дыръя но ӟеч быдэстэм понна Удмуртие федерал бюджетысь ватсаса уксё вуиз на. Со 340 миллион манет. Та коньдонлы эшшо 27 иськем сюресъёс выльдэмын луозы. Туннэ Удмуртие нылпиослы чаклам пуэдлэсь вакцина вуиз. Тазалыкез утёнъя элькун министерствоын пусйизы, та вакцинаез шаерысь эмчиос тодо ни. Со 5 аръёс пала кутӥське. Вакцина Россиын лэсьтӥське. Отын ӧвӧл грипплэн вирусъёсыз, со интые пыртэмын утись антигенъёс. Соин прививкаез пуктыны луэ 6 толэзьлэсь нуныослы но. Чакламъёсъя, вакцинаез поликлиникаосы келяны кутскозы ни та арня вискын. Больницаос вискын люкемын луоз 101 сюрс доза. Но эмчиос пусъё, прививка пуктыны луэ пиналэз педиатр эскерем бӧрсьы гинэ. Ватсалом на, миым вакцинаез ортчизы шаерысьтымы 84 процентэз быдэ вуымтэ нылпиос. Эшшо одӥг выль нылпи сад дась пиналъёсты кутыны. Таиз радэ вераськон мынэ Дэри ёросысь Шудья гуртысь юрт сярысь. Со мукет садъёслэсь трослы висъяське. Малы, тодэ Вероника Ваулина. У всех детей весёлый взгляд. Мама рада, папа рад. Мы сегодня обрели новый дом, детский сад. Выль нылпи сад бадӟым кузьым нылпиос но анай-атайёс понна. Дэри ёросысь Шудья гуртын 3000 пала улӥсез арысь аре гурт паськыта, ӝутӥсько выль юртъёс коттедж посёлокын но. Валамон, нылпи садлы татын кулэяськон туж бадӟым вал. Конегинъёслэн семьязы но шумпотон мылкыдзэс уг вато, Пелагея нылзы выль садэ ветлоз. Ми улӥськом Лудорвайын, асьмеос быръим тӥни та детский садэз. Малы ке шуоно, татын умой оснащениез, ваньмыз чебер, вань шудонъёссы выль. Соин ик татчы мылкыдмы усиз. Та нылпи садэ зэмзэ но котькуд анай-атайлэн пиналзэ ваемез потоз. Уго юрт мукет садъёслэсь висъяське: ӝужыт вӧлдэтъёсын, бадӟым укноосын, дизайнеръёсын чебермам борддоръёсын. Таӵеез сад шаерамы ӧй на вал. Юрт ватсаса тодон-валан сётонъя центр луыны кулэ вылэм. Сое уж бергатӥ ӝутыны кутскиз. Но нылпи садлы кулэяськон югдурез валаса, элькунлы сётӥз. Мы его выкупили. Этот детский сад обошёлся в бюджет в 51 миллион рублей. Сюда пойдут 50 малышей. И мы понимаем, что по району мы закрываем уже очередь не только для малышей от 2 до 3 лет, но и младше. Детский сад готов принимать детей от 1,5 лет. Та «Тихие зори» нылпи садысь группаослэн удмурт нимъёссы: «Чингыли» но «Зангари». Татын пиналъёс анай кылэз дышетозы. Ми удмурт кылэз пичи нылпиосын дышетыны кутскомы. Милям вань сотрудникъёсмы тодо удмурт кылэз. Соин ик вань режимный моментъёсын удмурт кыл потоз, праздникъёсын, шулдыръяськонъёсын, кылбуръёс дышетомы, кырӟанъёс дышетомы. Выль нылпи сад Лудорвай школалэн бурд улаз. Со куинетӥез таӵе сад луиз ини, дышетсконни бордын кыкез вазенгес ужало ни. Туэ пуктыны чакламын эшшо одӥгзэ. Ми табере ваньзэ нылпиосты быгатӥськом кутыны, ну, выльзэ пуктӥзы ке нылпи сад Лудорвайын, конечно, нош ик со ми понна туж бадӟым шумпотон, али тани та нуналъёсы кутскозы ини лэсьтыны сое. Туж малпаськом, школа юртысь нылпи садэз поттӥм ке, асьмелы но вӧлакгес луоз ини, милям ведь тоже школаын туж трос нылпиосмы. Матысь нуналъёсы Шудья гуртысь нылпи сад лицензия басьтоз, соку ик нылпиос понна ӧсъёссэс усьтоз. Вероника Ваулина, Альбина Вылегжанина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Шаерын нырысетӥ классэ мынӥсь начар но трос нылпиё семьяосысь пиналъёслы дӥськут басьтэм коньдонлэн ог люкетэз берыктӥське. Кез ёросын сыӵеос 60 котыр. Кин нырысетӥ классэ мынэ дышетскыны, соослы басьтыны кулэ школьные принадлежности, школьный форма, пыдкук. И со квитанциосынызы мыныны кулэ отдел социальной защиты, возместить карозы расходъёссэс. Сыӵе семьяос вань милям, 60-50 семья. Тросэз ужтэк кылемын, тросэзлэн зарплатаоссы пичиесь. Сыӵе семьяослы, конечно, та умой юрттэт. 1-тӥ куарусёнэ 1200-лэсь ятыр полицейскойёс катрадлыкез чаклалозы. Соос ужалозы шаерысь котькуд сямен школаосын. Полицейскойёсты сяна, эрикрадэз утёнэ кыскемын луозы охраная огазеяськонъёсын тыршисьёс, Росгвардиын ужасьёс. Талэсь азьло Росгвардия дышетсконниослэсь терроризм кышкытлыклэсь утиськон луонлыкъёссэс эскериз. Чаклан ужъёс бадӟым шекъёсты ӧз шараялэ. Кун пуш ужъёсъя элькун министерство но озьы ик тодэ вайыто: 1-тӥ куарусёнэ кудӟытӥсеныз вузкарон уретэмын луоз. Выль дышетскон аре выль луонлыкъёсын. Алнашысь совхоз-техникумын зоотехникъёслы, ветеринаръёслы, агрономъёслы, механизаторъёслы туала мастерскойёс лэсьто. Выльдӥськон ужъёслэн дунзы 40 миллион манет пала. Совхоз-техникумлы со грант чотын висъямын. Регулируется рулевая колонка для удобства, в зависимости от комплектации тракториста. Рычаги управления, скорость передвижения, агронавигатор. Механизаторъёслы дышетскись студентъёс табере таӵе туала техника вылын тодон-валан люкалозы. Та дырозь вуж кылем даурын потэм трактор-комбайнъёсъя дышетскизы. Табере со техникаез музей экспонат чотын кутыны луоз. Приходилось обучать ребят на старой технике, в основном по плакатам, по видеофильмам, как бы, по программе. Но сейчас шаг вперёд большой, огромный, если мы будем обучать на такой технике. Я думаю, что, увидев новую технику, будут сопутствовать тому, чтобы молодые люди шли сюда к нам. Егитъёсты рабочий нимаськись ӧнеръёсы кыскыны — «Молодые профессионалы» федерал ӵектослэн валтӥсь ужпумез луэ. Ӵапак та программая коньдон вуиз техникуме но. 40 миллион манет котыр уксё дышетсконэз быдэсак воштыны кулэ. Перестройка бере, ну, туж секыт вал ини. Аудиториосмы но вужмылэмын, ремонтлы но коньдон уг висъяськы. Мон прямо синэзям пуктӥсько кадь, уже бадӟым курсъёсын дышетскисьёс ке лыктӥзы, адӟизы ке сое, синъёссы ӝуан кутскозы соослэн, паймозы соос. Пиналъёслэн ведь асьсэлэн утчамзы потэ сое ваньзэ. И ужамзы но потэ, синмын, киын, ваньзэ кутылыны сое кулэ. Сотэк соос всё равно ӟеч специалистъёс уз луэлэ. Антонида Романова техникумын 90-тӥ аръёсы ужаны кутскиз. Та вакытэ дышетсконни быдэс кунын адӟымон вал. Студенческий отряд шуо вал тракторной. 30 пала, пе, тракторъёс вал ке, но берлогес ни, конечно, ӧжытгес но соос вал ини. Трос вал и комбайнъёс но, тодам васько, машинаос но, автомобильный парк туж бадӟым вал соку. Али железа верано, грузовой машинаос но туж ӧжыт ни, туж вужмемын ни соосыз но, кудъёсыз ке вань. Выльдӥськонъёсты техникумын 20 ар пала возьмазы. Берлозэ татчы гурт возёсъя элькун министерство юрттэмен трактор но комбайн вуиз. Валамон, со ӧжыт. Автопаркез воштэм сяна, выльдыны кулэ ни вал дышетон юртъёсты, мастерскойёсты. Сыӵе луонлык сётӥз грант. Федерал уксё сётон техникумын вить лабораториос кылдозы: геномная инженерия, биотехнология, гурт техника но сетефермерство. Таиз ужан-дышетскон тӥрлык, фитомодульёс ӵапак фермеръёслы. То есть для того, чтобы обеспечить проблему продовольственной безопасности и в городе тоже, чтобы могли выращивать, допустим, овощи, зелень какую-то, зеленые культуры, да. Вот сейчас развито такое новое направление, которое называется сетефермерство. Вераны кулэ, грант сётон воштӥськонъёс улсын техникум «Молодые профессионалы» федерал ӵектослэн одӥгез площадкаез луоз. Со сяна, студентъёс татын ик сётыны быгатозы демонстрационной нимаськись экзаменъёсты но. Озьы ик дышетсконни ӧсъёссэ усьтоз ӧнерзыя квалификациез будэтыны чаклась муртъёслы, выль ӧнер сётоз арлыдоослы. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Шаерысьтӥ 19 адями йыромиз ортчем арня куспын. Одӥгез 1936-тӥ арын вордскем кышномурт шедьтэмын ӧвӧл на. Таӵе лыдпусъёсты сёто элькун спасательёс. Тросгес ышемъёс Дэри ёросын. Татысь тэльёсын 12 мурт йыромылӥз. Спасательёс пусъё: ӵемгес йыромо арлыдоос. Ышем муртъёсты спасательёс сяна утчало кинологъёс, тылпу кысӥсьёс, ас мылкыдчиос. Ӵапак волонтёръёс кӧснуналаз шедьтӥзы 42 аресъем воргоронэз. Тэльын солы урод луэм, пыдъёсыз кылзӥськемысь дугдӥллям. Спасательёс куро: тэле мыныку ву но телефон сяна одно ик эмъюм но кутоно, яркыт дӥсяськоно. Нош йыромемды сярысь валады ке, вераськыса яке кырӟаса ветлоно. Соку пӧйшур но дорады уз лыкты, утчась муртъёслы но капчигес луоз. Кык но ӝыны миллион манет тушкамын вал улосчиосмылэсь шутэтскон нуналъёс куспын. Таӵе лыдпусъёс сётэ кун пуш ужъёсъя элькун министерство. Коньдон банк счётъёсысь кыскемын. Шуг югдуре шедем муртъёс пӧлын Ижын но Вотка карысь тямыс улӥсьёс. Коньдонзэс лушкам куд-огез учыръёсъя уголовной уж ӝутэмын ни. Мукетъёсызъя эскеронъёс мыно. Полициын выльысь пусъё: банк картаослэсь лыдпусъёссэс, пин-кодъёсты но СМС пыр вуэм лыдпусъёсты нокинлы но вераны уг яра. Ӵемысь мошенникъёс кышкато, кин ке вылады кредит басьтэ шуыса, югдурез чаклано банке жингыртыса. Вераны кулэ, берло вить толэзь ӵоже улосчиосмылэн картаосысьтызы но банк счётъёсысьтызы 30 миллион манет котыр лушкамын. Воткинск юбилейзэ пусйиз: 85 ар тырмиз карлэсь инлыксэ басьтэм дырысен. Шулдыръяськон ужрадъёс трос интыосын ортчизы. Кыӵе мылкыдын пусйизы карлэсь вордскем нуналзэ улӥсьёс но кыӵе кузьымъёс басьтӥзы, таяз адӟытонамы. Юбилей нунал Воткинскын улӥсьёслы шулдыръяськон ужрадъёсын сяна бадӟым кузьымъёсын но тодазы кылёз. Одӥгез соос пӧлысь — Е-Арена. Та юрт 450 учкисьёслы, 200 пала спортэн вырисьёслы чакламын. Огъет «Демография» йӧскалык ӵектослэн «Спорт — норма жизни» программаезъя лэсьтэмын. Юртэз видеогерӟет амалъя усьтӥз Россиысь хоккей федерацилэн кивалтӥсез Владислав Третьяк. Нош капкае нырысетӥ шайбаез келяз элькунлэн тӧроез. Вераны кулэ, элькунлэн тӧроез Воткинскын улӥсьёсты карзылэн нуналэныз пӧртэм площадкаосысен ӟечкылаз. Трибунаос сьӧрысен ӧз, калыкен огшоры кенешыса. Спасибо вам. Юбилеез пусъён одӥгез валтӥсь инты — «Времена года» нимам парк. Куинь ар талэсь азьло ай та инты куштӥськемын вал. Нош табере туала сквер. Сое лэсьтон бордын архитекторъёс, дизайнеръёс, инженеръёс тыршизы. Ужъёс 2018-тӥ арын кутскизы. Соку Воткинск «Пичи каръёс но узыр историен герӟаськем поселениос» Россия конкурсын вормиз. Висъямын вал 100 миллион манет. Со сяна, проектлы дурбасьтӥзы элькун но кар кивалтӥсьёс. Здесь очень хорошая промышленность, очень хорошая экономика, очень хорошие перспективы. Но, конечно, мы конкурируем не только со зарплатой и хорошей работой, но и вот такими объектами, как Ледовый дворец, как вот такой сквер. Это обязательно нужно. Это такой уже необходимый минимум. Поэтому вот догоняем до так называемых стандартов. И я рад, что мы все эти объекты, собственно, к Дню города, это очень важно. Воткинск туэ но пичи каръёс но узыр историен герӟаськем поселениос вожвылъяськонэ пыриське. Вормизы ке, коньдонэз тымет котырез выльдонэ кутозы. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Кизнерысь кибашлыослэн юртсылэн ӵектоссы луыса, каргуртысь ньыль ульчаосын «Привал памяти» нимо площадкаос кылдозы. Ӧнерчиос мувӧй потӥсь одӥгез компанилэсь грантсэ утӥзы. Кизнер каргуртысь ньыль урамъёсы улосчиослэсь Совето Союзысь геройёслэсь нимъёссэс нулло: Кривокорытов, Дербышев, Савин но Кузнецов. Кибашлыослэн юртысьтызы ӧнерчиос «Улицы героев» ӵектосэз вормонлы 75 ар тырмонлы сӥзизы. Проектын утэм уксёзы та дыре геройёслэн ульчаосазы площадкаос лэсьто. Улӥсь калык мед тодоз со геройёслэсь нимъёссэс, мед со сярысь дан мед нуозы. Туэ арын гинэ ужано ӧвӧл со площадкаен, азьпалаз но ми со площадкаез утялтомы, чебер каромы. Милям луоз мемориальной пусмы, что та урам нуллэ со ним, геройлэсь нимзэ шуыса, скамейкаос луозы, сяськаос луозы. Соин ик ми малпаськомы, Кизнерын улӥсьёслы та площадкамы туж дуно, тунсыко инты луоз шуыса. Быдӟым Атыкай ож бырем дырысен юбилей арен герӟаськемын Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья гуртын быдэстэм синпелет но. Синпелетэз шутэтскон нуналъёсы усьтӥзы. Вераны кулэ, со быдэсак гуртоослэн люкам уксёенызы, ас кужыменызы пуктэмын. Сое Быдӟым Атыкай ожын бырем, войнае пыриськем улосчиосылы сӥзем монумент вӧзы интыязы. Памятниксэс Вуж Моньяос 1945-тӥ ар бере та нуналозь службазэс нуэм яке али армие кошкем улосчиосылы, озьы ик туала вакытэ пӧсь интыосын ожмаськемъёслы сӥзизы. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс, нош выль нуналлэн ивор тодметъёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.